Hello, ripengrang, norokni a·kolko nina sikenga. Ia, norokni a·kol. Kambibegnok ai, da·nang ini ibakba gimikkon mo. Salgittamna kingkingde kamgnok, ambin na gisik pil·jaode. Ripengrang, dakemung ian jengjalona iba, dakemung Egong Festival mo, tariengjok gimikan, dakemung knalni start ong·engaha. Dakemung ripengrang na·simang sikenga, videorang tarina, upcoming events mo, da·sim YouTube active ong·jawa, aro game kal·giparang ming panelistrang ne, dakemung game kal·jawa, salbrina kingkingde aro Robibar kal·jawa, manode Sombarrango kal·gen, dakemung da·alde ian mai iba nanga dokan ne, dakemung jerangan angko grongna sika, YouTube angni membersrang, angni familyrang mo YouTube channel, 1000 subscriberni sabo sabo iba genchimode, angko nikgen, badiaba dokano, debe dokankode mesokatjawa ripengrang ne. Dakemung dokanni bimingko mingachaba, dakemung badia dokano ne, dakemung dokande ia chibakba donga, ia chibakba donga ripengrang, bang·en donga, deba badia dokano anga dongengakode aganatjawa, na·simang angan dakgipa node na·simang angko cha·ui cha·ui mona grongna ibagenba angko photo ka·e ra·angen mo, dakemung anga aganatjawa ripengrang ne, dakemung ia main stageko da·o tarienga. Dakemung ia chide buringrasa, dakemung su·buchakanirangba chi donga, dakemung ki·pitpitnabe, na·simang ibaba su·buchipitnabe, aro ue chi da·sikariba, ue chide dancing car, dancing car nika ne da·sikari ripeng ne, dancing car nika, deba dancing car ang, dancing car node kode ma·sigen sabo song. Dakemung ripengrang iasan ong·aigen video tarina gita man·ja, dakemung kema ka·bo, dokanona mo, chinga busy ong·gen, dokano busy ong·gen, bosturang tarina nanggen, aro da·ba tamlama su·buna ong·katbaisanga, maiba video na·simangna shoot ka·atenga mo, dakemungna iasan, nibo da·alde Meena Bazar dakgiparangba dongpilgen ripengrang ne, ga·sirok ai, iba rimbo, norokni a·kolona, kamgnok ai, kambibegnok ripengrang niaibo ne. Dakemung iasan, bye bye ripengrang, active ong·na man·jawa game, aro YouTube channel active ong·na man·jawa, dakemung kema ka·bo, angni statusrangko, angni postrangko nikna sikenchimode, dingtang tape updaterangko nikna sikenchimode, angni descriptiono angni Facebook page aro Instagramko on·atenga, re·ange follow ka·ena gualnabe ripengrang ne. Bye bye ripengrang, love you all.com. Gisik nanggipa ibabo, gisik nangjade nangja ibanabe. Indiba angante, na·song kusisa mo, ibabo. Kambibegnok ne, na·song kambibegen, da ibabo.